Mwanyagetinga, rero ntete okwanere omosacha omogusii, omosacha omogusii na omonto osikire korwa kare. Rero iga ninte nigo ntete toirani amasikani buna arenge korwa kare. Mosacha tori koereria banto bagosike, ogoforce abanto bagosike. Abasacha ba rero, twabeire weak, ntobwati nkwana, twabeire pathetic. Omosacha ogwenerete okong'e mpaka abanto bagosike, yabetereria. Ekero ore omosacha omoke, togwenereti kobeka basubati motwe. Eyio ekogokora kwaba weak. Ekero ore omosacha omoke, echi ne chingaki chiogwechenga, erinde oche obe omosacha omokong'u bwankio. Tiagotegerera egento keria abanto bataete, bwati egento keria okorengereria kerache kegokonye ase obogima bwago bwankio. Abaminto. Ase amareta nkorokwa Zifron, nigo totete aba abasacha abakong'u bankio, ntoteti abasacha baria bakonya kominyokia abasubati, batamaeti inki bagokora, asanteni.